اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Гьанже Макка бахъиялъул къиса цӀалулеб буго. Гьанже гъоб Макка бахъизе къватӀир рахъинехъин ругеб мехалъ, цинги добе хабар лъазабун киса-ки мунафикъзаби камуларелъидал, Абу Балтагьатил вас ХӀатӀибица жиб хъвана къурайшазухъе кагъат, балъго гьебги битӀана. Маккаялдаса ячӀун Сарат чӀужу йикӀана, 10 меседги кьуна, ижаралъе гьей ккуна. Балъго гьабейин абун амру гьелда гьабуна, нухтӀасан унгейилан жеги гьелда малъана, нух ккун гьаб гӀадатияб нухтӀасан унгейлиги малъана. Нухда хъаравул вугин гьелда лъазе гьабуна, гъалазулъ кагъат лъуна, нух битӀайин йитӀана. Гьанже гъоб нагагьлъун балагьанани батичӀо букӀинаха. БотӀрол гъалги бичун, гъалда гьоркьо гъобги лъун, кагъатги лъун, гъоб цӀиясан гъалги гьабун, гъодин йитӀулев гъой. БатӀив нухтӀасаги йитӀулев гъо. Аллагьас жиндир Расул гьелде ваккизавуна. Абу ТӀалибил ГӀали аскӀов жинца ахӀана. Гьанже гъоз гьабураб жо Аллагьасул Расуласда лъаларищха? ГӀаввамил вас Зубайрги Асвадил Микьдадги му хехлъи гьабун сапаралъ лъабасго гьабе абуна. Рахахалде щвезегӀан нуж рилълъайил бицана. БакӀал цӀарго Рахах абулеб бакӀалде щвезегӀан ай нуж. Гьеб бакӀалда рещтӀуму Сарат йигин абуна. ХӀатӀибица битӀараб кагъат гьелъухъе бугин, Маккаялде битӀараб кагъатги гьебги бугин. Кьабураб пири гӀадин лъабаго жал рилълъана, Рахахалъул цо рокъо Саратги чӀун ятана. Кагъат бахъейилан абун сверухъ гьелда лъугьана, гьечӀилан инкар гьабун, гьедарун жий яхъана. Абул ХӀасан, ХӀасан ибн ГӀалица хвалчен къватӀиб бахъана, кагъат дуца кьечӀони габур чӀвалил абуна. Аварагас абун бугелъул, азар лъаларищха якъинго гъолъухъ букӀин. Расулуллагь мекъса ккун мунищ йитӀухъ йикӀуней, пасикъатилан абун хвалчаби кӀорокӀана. Гъалал жинца риччана, кагъат къватӀиб бахъана, Лагъинат тамахлъана, гьезие гьей чучлъана. Гъозул рекӀелъ букӀараб ракӀ хъублъиги тамахлъана, чучлъана гъозе. Кагъат кодоб босана, Расуласухъе щвана, Къурайшазухъе хъвараб кагъат гьебги батана. Къурайшиял нужехъе Расулас къасд гьабунин, накӀкӀул пача гӀадинаб гӀаскар цадахъги бугин, кӀудияб гӀаскарха. ЦӀуни нужеца гьабе, ракӀалъ пикраби гьаре, нахъ русизе къасдалда гьев вачӀулевги гьечӀин. ХӀатӀибида ахӀана, цевеса живги чӀана. Гьанже гъов кагъат хъварав, кагъат нахъ босун вачӀараб мехалъ аварагас гъов ХӀатӀиб ахӀулев гьанже. Хъварав чиха. ХӀатӀибида ахӀана, цевеса эвги чӀана, гьаб кагъат дуца хъванищ, гьикъи гьесда гьабуна. Хъванин Расул абана, гьелда жив мукӀурлъана, хъваялъе дир гӀиллаги гьаб бугилан бицана. Дун бусурманлъун хадуб куфру дица гьабичӀо, исламалъе цӀакълъиги гьеб гуребги букӀинчӀ бокьичӀо. Къурайшазда гьоркьов дун гъарибавлъун вукӀана, гьезие маслахӀат бугеб гьабизе дие бокьана. Цинги дун исламалдаги восун вачӀун ва вукӀаралъулила, гьанже цинги куфру бокьун хъвараб жоги гьеб гурилаха, цинги гъозе маслахӀатаб жо гьабизе бокьун хъван букӀанила жинца гьебилан мукӀурлъулев вуго. Дир хъизанги ну лъади гьезда гьоркьор ругелъул, гьезул ракӀ бохараб жо гьаби дие берцинлъана. Аллагьасул хӀукмуги гьезулъ билълъулеб лъана, кагъат манигӀлъунгутӀи дида якъинги лъана. Цинги Аллагьасул хӀукму дица гьеб кагъат хъвананиги билълъанхъунелъи лъалеб букӀанилаха, цинги гьаб жиндир кагъаталъ гъоб Аллагьасул хӀукму нахъе чӀваларелъи гьебги лъалеб букӀанила якъинго. Гьев витӀун кӀалъанилан Расуласул абуна, кагъат хъваялъе гӀилла битӀун бугил абуна. ГӀумар асхӀаб вахъана, Расуласда гьарана, агьав мунафикъасул габур чӀвалищ бицана. Бегьларилан, я ГӀумар, Расулуллагь кӀалъана, дуда лъаларищ ХӀатӀиб бадриявин абуна. Бадруялда гӀахьаллъарав чи вукӀанила гьав, дуда лъаларищин абулевун абунила. Бадруялъул агьлуялде Аллагь жив балагьана, дица нужер мунагьал чуранилан абуна. Къварилъун Расуласуд гьал хабарал рицана, гӀафу жинца гьабуна, ХӀатӀибги вахъун ккана. ТӀаса лъугьана. Гьадинго Фарукъ ГӀумар магӀу чвахун гӀодана, кодоб букӀараб хвалчен гӀодобе бортун ана. Цинги Расулуллагьас къватӀив вахъизе къасд бана, къватӀисал гӀадамазде хабаралги ритӀана, Аслам, Гъаффар, АшжагӀал гьезде чапар витӀана, Бану Сулаймалгину хехлъи гьабе абуна. Аллагь цояв гьавулев, наби витӀухъ гьавулев, гьаб Рамазан моцӀалда дихъ щвайилан бицана. Ункъ рахъалъ чапарзаби жинца гьелги ритӀана, 12 азарго тӀолалго гьел рукӀана. 10 000 рукӀана цо рагӀи гьебги буго, 10 000 рукӀанилан абураб. Гьаб рагӀи сахӀихӀабил гӀемеразул абула. 12 000 рукӀанилан абулеб буго, 10 000 рукӀанилан абулеб буго, гьаб кьучӀаб рагӀи бугилан абулебха. Мадинаялдаса къватӀир 10 000 вукӀана, 2000 нухазда тӀаде гьезда рачӀана. 700 мугьажирал цадахъ къватӀир рахъана, 300 рекӀаравги гьезда цадахъ вукӀана. Ансариязул чагӀи 4000 рукӀана, гьезда цадахъ 500 рекӀарав чи вукӀана. Музайнат кьибилалъул 1000 чи вахъана, 100 рекӀарав чолав гьезда гьоркьор рукӀана. Аслам къабилаталъул 400 чи вахъана, 30 чолав чиги гьезда жанив вукӀана. Жугьайнат кьибилалъул 800 чи вахъана, 50-яв ракиб гьезул рекӀарав гьезул вукӀана. Расуласда цадахъги жиндир руччабаздаса Умму Салмат, Маймунат цадахъ гьелги рачана. Гъоб можороги рехун, цадахъ рачунеб къайда букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, руччаби. Мадинаялда тӀадги Аба Рагьмин гьавуна, Абу Рагьм тӀад тана, хӀукму къвалда гьабизе гьесда амру гьабуна, гъоб нахъе унеб мехалъ ва халифа къваригӀунелъул тадбир гьабизе. Каки имамлъун чӀезе ГӀабдуллагьги гьавуна, Мадинаялда тарал чи гьезда тӀамунги тана. Рамазан моцӀалдаса 10-абилеб къоялда бакъаниб как бан хадуб Расулуллагь вахъана. Гьижра гьабун тун нахъа 8-абилеб соналда Рамазаналда жаниб Маккаялде рахъана. Кадидалде жив щвана, бакӀал цӀар буго, гӀаскаралги рещтӀана, кӀалги захӀмалъун бугин хабар жиндихъе щвана. Гьанже Рамазан моцӀалъ рахъулелъидал къватӀире, цинги Рамазан моцӀалъ 10-абилеб къоялъ къватӀире рахъун вуго доб, гьанже нилъер хӀижалъ щварал чагӀазда бихьана, Мадинаялдаса Маккаялда бугеб нухги, доб салул авлахъги, багӀариги, цинги гъоб кӀал захӀмалъун бугилан абун хабар щванила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Варанида рекӀанго Расулас лъим гьекъана, цадахъ рукӀарал чияз киназго кӀал биччана. Гьанже гъозул суалалъе жавабалъе аварагас мусафир вугеб мехалъ кӀал биччазе бегьулелъул мусафирас захӀмалъани. Гьанже жинцаго вараниялда тӀад вукӀаго лъим гьекъон бихьизабун гъозда кӀал биччалеб. Гъозги биччанила цинги. Кидаго кӀалги биччан кваналев жив вукӀана, киналго гӀасакирал гьесда балагьун кванана. ЖухӀфаталде жал щвана, ГӀаббасги данде ккана, мугьажирлъун вачӀулев жив ГӀаббасги вукӀана. Аварагасул инсул вац ГӀаббас исламалде вачӀун вукӀаралъа дова. Цинги ЖухӀфат абулеб бакӀалде щвараб мехалъ, гьижра гьабун, цинги аварагас дове хабар лъазе биччачӀелъул Маккаялде, авараг дове вачӀун вукӀин. Цинги унев вукӀараб хабарги нахъ буссинабуралъидал, ЖухӀфаталда ГӀаббас гьижра гьабун Мадинаялде къокъ вачӀунев данде ккун вуго гьасда. Хъизан цадахъ букӀана, Аллагь вокьун вахъана, вацасул васасухъги гӀишкъу цӀикӀкӀун вукӀана. Цевего бусурманлъун Маккаялда хутӀана, Расулас амру гьабун гьун чӀунги жив вукӀана. Маккаялда вукӀадго ислам бахчун букӀана, ФатхӀу Макка бегьчӀого ислам загьир гьабичӀо. Дова вугегӀан цевего бусурман тарав чияс исламги бахчун, аварагасул амруялъ вукӀана гъодоваха. Цинги гӀемер заман бана дова, амма Макка бахъараб мехалъ гуро досул къурайшиязда жив исламалде вачӀарав чи вукӀин лъазе биччачӀо. Маккаялда гьев вукӀин маслихӀатги букӀана, гьесдалъун набиясе пайда кӀудаб букӀана. ГӀаббасил матахӀ-къаял Мадиналде ритӀана. Гьанже живго, гьанже ЖухӀфаталда данде ккараб мехалъ, гьанже гъосул матахӀ-къай Мадиналде битӀулев вуго, хъизан Куфатгин цадахъ Мадиналде ана. Амма живго ГӀаббасни нахъе вуссе гьавуна, гӀаскаралда цадахъги Маккаялде вилълъана. Бищун нахъияб гьижра дурин ГӀаббас абуна, бищун нахъияв авараг гьевги дунил бицана. Бищун ахирисе гьижра гьавулев чи мун вугин, ГӀаббас, бищун ахирисе авараг жив вугин абунила. Уже Макка бахъараб мехалъ тӀокӀаб гьижра гьабизе ккелищха? Цо дагьалги рилълъана, Накъбуялдеги щвана, бакӀал цӀар буго, ХӀарсил вас Абу Суфян вачӀулев данде ккана. Расулуллагьасулав вацгӀал гьевги вукӀана, ХӀалиматида хахун кокол вацги вукӀана. Гьесда цадахъ жиндир вац ЖагӀфар вачӀун вукӀана, Абу Умайятил вас ГӀабдуллагьги вукӀана, Умму Салматил вацги гьав ГӀабдуллагь вукӀана, асул аварагас чӀужу гьечӀха Умму Салмат, Расуласул гӀамматалъулги вас жив вукӀана. Гьел рачӀиндал Расулас гьумер нахъе буссана, дие гьел хӀажат гьечӀилан мугъ бан вуссинги чӀана. Расулуллагьасдахун тушманлъи цӀакъ гьабуна, Маккаялда вукӀаго гӀемер бизар гьавуна. Гьев кӀиясул гӀадават, тушманлъи Расуласе цӀикӀкӀана, Расул какулев кучӀдул ахӀулелги рукӀана. Расулас къабул гьарие гьезул тӀалаб гьабуна, Умму Салматги ячӀун Расуласда кӀалъана. Дур вацалги ну вакьад гьел ругилан абуна, гьелдухъе рачӀун руго, пашманлъи цӀикӀкӀун буго. Дие гьезул хӀажат гьечӀин абун жаваб гьабуна, гӀемер намус хвараб жо гьез гьабунин абуна. СахӀир, каззабил абун гьезул дида абуна, цӀакъ кӀудиял бугьтанал дида тӀадги гьез лъуна. Зодове малиги чӀван мун эхеде вахани, ункъо малаик вачӀун гьезул нугӀлъи гьабуни, гьемехалда гурого иман дица лъеларил, дур вац ГӀабдуллагьица гьедин дида абичӀищ? Гьанже гъов доба гьабун букӀараблъун бугеб, цинги къварилъиялда аварагас ракӀалде щвезабулеб буго, гьесихъанин, сихӀручийин, цинги абун, бугьтанал лъун, гьав какун назмаби ахӀун, кучӀдул гьарун, тӀаде жоялъе малиги чӀван, зодовеги ун, ункъо малаикас нугӀлъи гьабунани жиндиеха, лъугьин рес гьечӀо жоха асе. Гьев эмеха гуро жинца дуе иман лъеларил абун, гьединал рагӀаби абичӀищил дур вацав ГӀабдуллагьица жинда абулеб буго Умму Салматида, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Бищун гӀагарал чезе мун квешлъизе вегьилищ, рахӀму гьабе, авараг, гьездайилан абуна. Абу Суфян вахъана, валлагьилан гьедана, Расуласухъ лъугьизе дие изну кьечӀони, ЖагӀфар васги вачила, вакъун къечон хьвадила, гьеб хӀалалда хвезегӀан гӀажизлъиги бачӀина. Гьасул бицараб хабар Расуласухъе щвана, гурхӀел цӀакъав набияс рахӀмуялда къасд бана. Гьанже гъосул унго-унгояб ният исламалде вачӀин ва букӀин, цинги лъазабараб рагӀи абуна дос, аварагас жив, цинги ХӀарсил вас Абу Суфян вуго гьав, цинги аварагас жив нахъ къабул гьавичӀунани, цинги жиндирго вац ЖагӀфарги вачун, вакъун къечон хвезегӀан тӀубая кваназе гьечӀили, гьекъезе гьечӀил. Гьедин хвезе вугил жив, аварагас тӀасалъугьун къабул гьавичӀунанилан абун. Гуро-гуро, батӀияв Абу Суфян вуго. Гьанже гьасул гьаб хабар бицараб мехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гурхӀел цӀикӀкӀана. РакӀги къварилъун ккана, изну гьезие кьуна, Абу Суфян ГӀабдуллагь аскӀов чӀезе гьаруна. Исламалде рачӀана, гӀадаватги лъугӀана, исламалъул мехтана, махӀаббаталъги цӀуна. Исламалъул мехтанилан жо ккола гьаб дагьтавал кутакалда гъоб ислам бокьиялъ, гъосул паналъун мехтун кканила гъоб. Рокьиялъулги цӀуна. Цинги Абу Суфянид шигӀру жинца ахӀана, Расулуллагь веццун вуго кӀалъай жинца гьабуна. Гьелда нахъ Абу Суфян хӀая жиндир цӀикӀкӀана, гьанже гъолдаса хадуб гъосул кутакалда нилъ цӀикӀкӀана, Расуласда аскӀовги бетӀер гӀодоб тӀамуна, исламалдеги вачӀарав, тӀасаги лъугьарав, къабулги гьавураб мехалъгиха, яхӀ-намус бугев чи вукӀун, цинги жинцаго аварагасда лъурал бугьтаналги, аварагасул рекӀеда гьабураб унтиги гьужул ракӀалде щун, авараг вугеб бакӀалда бетӀер борхизе кӀвечӀила гъосда Аллагьас нахъе. Гъодинго дов ГӀабдуллагь цӀакъ нечолев вукӀана, ХӀабибасда аскӀовги нич цӀикӀкӀарав вукӀана. Расуласул хьибил ккун Абу Суфян хьвадана, Расуласул гьесиги рецц гьабулеб букӀана. ХӀамзатил бакӀалда дие гьав вугилан абуна, гьедин абзе рекъарав Абу Суфян вукӀана. Гьанив ХӀамзат чӀвараб мехалъ гъосул бакӀалда чӀанин жинде гьав аскӀов абун, гьедин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин абизе рекъарав вукӀанила гъоха. Цинги Расулуллагьас байрахъалги рикьана, гӀаскаралъул бутӀрузухъе кодоре гьелги кьуна. Бану Сулаймазухъе ливаъ кодобе кьуна, Бану Гъаффаразухъе цояб раятги байрахъги кьуна, Банул КагӀбулазухъе гьединаб гьитӀинаб раят кьуна, цинги байрахъа, Музайнатазухъеги лъабабго байрахъ кьуна. Бани Жугьайнатазухъ ункъо ливаъги кьуна, ункъо байрахъ, Банул АшжагӀазухъе кӀиго ливаъги кьуна, ливаъ лев байрахъалда абулеб буго. Раятги ливаъги байрахъ буго. Банул Бакрулаздаса исламалде рачӀарал цо байрахъ гьезухъ кьуна, гьелги кӀодо гьаруна. Ул батӀи-батӀиял къабаилал рачӀаралъул 2000-ниги чи гъозда, Маккаялдаса, Мадиналдаса къватӀиве вахъараб мехалъ, Мадиналда щвезегӀан, Маккаялда щвезегӀан, цинги гъозухъе кьолел руго гьел. Гьел Бакрулазда цадахъ Расулуллагь вукӀана, гьесда гьалмагълъи гьабун, гьезие тӀокӀлъиги щвана, гъо цадахъ вилълъиналъулха. Мурру Загьраналде щун, ХӀабибуллагь рещтӀана, 10 000 цӀа бакейин амру жинца гьабуна. 10 000 цӀа бакейилан амру гьабуна къаси. Маккаялда гӀагарлъараб бакӀ буго жеб, Марру Загьран абулеб бакӀалда. Къурайшазда бихьизе, гьел гьездаса хӀинкъизе, рагъуй рукӀарал къасдал гьел гӀодоре рехизе. Расуласулаб дугӀа Бичас къабул гьабуна, къурайшиял хӀадурлъи гьелъие сабаб тӀагӀана. Кинниги къурайшиял ургъелалда рукӀана, хӀайранлъиги хӀинкъиги гьезие цӀикӀкӀун букӀана. ГӀакъилав дов ГӀаббасид гӀакълу жинца гьабуна, къурайшазда гурхӀуму тадбиралде лъугьана. Гьаб хӀалалда гьаб гӀаскар Маккаялде анани, къурайшазе зарарал гӀемер ккелил абуна. Расуласул гӀорцӀмида ГӀаббас тӀаде вахъана, Маккаялде улев чи тӀалаб жинца гьавуна. Гьанже гьадинаб кӀудияб 10000 чи гъосдаги бихьиларищха аб ГӀаббасидаги гъоб цӀа раккараб мехалъ къаси гъорлу гӀемерлъи, цинги 10000 цӀа дагьа-макъ жо гурелъул, цинги гъоб гьаб гӀаскар рани лъугьанани нилъер доб Маккаялъул агьлу кӀудияб заралги ккелин, луги гъорилин абун, цинги гӀакълу чи бугев чи вукӀун, дос аварагас гӀорцӀимал тӀаде вахъун ахӀулев вуго, Маккаялде витӀун, витӀизе чапарлъун витӀун ине чи щивилев вугил абун. Маккаялъул гӀадамал данде раччи бицинзе, хехго рекъелги гьабун, аминаллъун рукӀизе. ХӀама Абу Суфянги къватӀив вахъун вукӀана. Гьанже гъоб исламалде вачӀиналда цеве гъосда абулеб жо буго, Абу Суфян Маккаялъул бетӀер гьечӀищ? Гъосда ХӀамайил абун, исламалде вачӀиналда цеве абулеб жо буго, хадув исламалде вачӀана хавха. Хадув гьанже абизе бегьуларо гъосда. ХӀизамил вас ХӀакимги гьесда цадахъ вукӀана, Варкъаил вас Будайлги гьезул гьалмагъ вукӀана, хабарал цӀохезилан къватӀир рахъун вукӀана. Чодул сасал рагӀана, цӀаял гӀемер рихьана, гьезул рекӀелъ хӀинкъиги цӀакъ цӀикӀкӀун жиб лъугьана. Къасда гӀадинал цӀаял дида рихьичӀилан абун, гьалмагъзабазде балан Абу Суфян кӀалъана. Бану ХазагӀатазул цӀаял гьал ратилила, Будайлица абуна, гьезда живги вуссана. Бану ХузагӀатазул гьал цӀаялги рукӀулел, кир рукӀулел, гьадигӀанаб шавкатги киса гьезул букӀулеб? ГӀарафаталъул цӀаял гӀадинал цӀаял ругин, гьаб каламги бицун Абу Суфян тархъана. ГӀарафа магӀарда дол киса ккелего хӀеж гьабизе чагӀи рачӀараб мехалъ дурар ругинаш гӀемерал цӀаял къаси. Цинги гъодигӀан гӀемерал ругилал, цинги гьеб жо Бану ХузагӀатазул букӀинес гьечӀил, гьадинаб гуч гьезул гьечӀил абун абунила гъос. Исламалъул гӀаскарал цӀакъ чӀахӀиял рукӀана, гьезие хъаравулал тун Расуласул рукӀана. Хъаравулзабазда тӀад ГӀумар асхӀаб вукӀана, гьезда сверухъ хьвадулев живго ГӀаббас вукӀана. Гьал лъабалго рилълъана, ГӀаббасида рихьана. Гьанже лъабалго цере-цере рачӀун руго, къаси мехалъидал гъоркье рахъун вугев Абу Суфянги, гъосда цадахъ вугев цинги кӀиявго гьалмагъги, цинги гъол ХӀизамил вас ХӀакимги, цинги Варкъаил вас Будайлги кӀиявго цадахъ къаси къватӀир рахъараб мех бихьулев вуго гьаб цӀаха. Гьанже гьал цӀаял гьеб гущинал цӀаял щибдайилан абун, гьединаб хӀукму хӀалалда рукӀадго, цинги ХузагӀатилазул батилан абулаб буго, цинги гьеб батизе рес гьечӀила гьаб гущинаб цӀа гъозул букӀунарилан абун церегӀан рилълъараб мехалъ, цинги ГӀаббасгун, ГӀаббас боялда сверун аварагас хъаравуллъи тун букӀанила, гъозда тӀад старший ГӀумар асхӀаб тун букӀанила, гъоздаги къватӀисан тӀаде гъоркье вачӀунев чи вугев балагьизе сверулев ГӀаббас инсул вацги вукӀанила. ГӀаббас вукӀине ккеларищ, ГӀаббас цинги Маккаялда вукӀарав чилъидал вугев, доги капурзабаз жеги ислам босун вугев лъаларев. Бокьарав чи тӀаде гъоркье вачӀине бегьулелъул, цинги гъодин. Цинги гьал лъабалго рилълъана, ГӀаббасида рихьана гьанже. ГӀаббасид сас гьабуна, Абу Суфян хӀинкъана. Гьанже рачӀун-рачӀун сверун хъаравуллъи ккун вугев ГӀаббасида рихьулел руго рачӀунел лъабаго. Гьанже лъараб мехалъ гьас гьаракь гьабураб мехалъ Абу Суфян хӀинкъанила. Абал Фадлилан абун Абу Суфян ахӀдана, нагӀам, ийилан абуна, данде живги вачӀана. Гьанже Абул Фадл абун гӀарабиязул къагӀида букӀана, лъимералъул эмен, эбел абун гъодинаб кличка абулеб къагӀида букӀана, мунищил абун ахӀараб мехалъ унил абун ас абидал данде рачӀанила. Габур сверун къвалбана, ГӀаббасида кӀалъана, сири балеб черхги му Абу Суфян вукӀана сородулевха. Абал Фадли, гьал щалин, гӀаскарул бетӀер щивин, гьаб гӀаламатго щибин, Абу Суфян кӀалъана. ХӀарбул вас Абу Суфян, бечелъи цӀакъ дагьав мискинчи, дуда гьал лъаларищин, ГӀаббас гьесда кӀалъана. Гьав чи МухӀаммад наби Аллагьасул илчийин, дур хӀал бихьзелан абун вачӀун вугин бицана. ХазагӀатилал гъури нужее дарманлъана, гьанже жавабалъе мун къачӀайилан абуна. Гьанже гъоз ХазагӀатил аварагасулгун къотӀи-къиялда ругел ХузагӀатил гъоб мирный договоралда букӀана, Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасулго къотӀи-къай бугел чагӀазе, аварагасе гуребги, аварагасулго къотӀи-къай бугел чагӀаздеги тӀаде кӀанцӀун гъозулгун рагъ гьабизе бегьулеб букӀинчӀо дол къурайшияз. Гъодинго къурайшия аварагасул бусурбабазги бегьулеб букӀинчӀо, аварагасги асхӀабзабазги дол къурайшиязулго къотӀи-къаялда ругел чагӀазулгун рагъ гьабизе бегьулеб букӀинчӀо. Гьанже аварагасулгун къотӀи-къаялда ругел Бану ХазагӀатилал, гъозулгун, гъозул чагӀи тӀаде кӀанцӀун гъураралъидал гъоз къотӀи биххана гъоз. Гъол къотӀи биххараб мехалъ гьеб жо нужее сабаблъун кканил, нужее тӀаде рачӀиналъе, гьанже дурго жавабалъе хӀадурлъейин, щай дуца гъол гъурарас, щай нужеца гъоб хиянат къотӀи биххаралин жаваб кьезе хӀадурлъейилан абуна ГӀаббасица цинги Абу Суфянида. Гьаб хабаралда жанир кӀалъалел гьал рукӀадго, хъаравулзаби щвана, лъабавго ккун вукӀана. Хъаравулзабазул гьел ГӀумарихъе рачана, Маккаялъул ханзаби ккунил хабар бицана. Абу Суфян нужеца киса ккун ватиларо, гьев кквечӀого къурайшал нухда гьел рачӀуларо, гьедин ГӀумарица. Валлагьи, гьевги ккунин, нилъехъе гьевги щванин, хъаравулзабаца ГӀумар вохизе гьавуна. Велъахъдан жив вахъана, разилъи цӀакъ цӀикӀкӀана, гьев цӀакъ щулаги гьавун, жанив тӀаме абуна. ГӀаббасгину Абу Суфян гьудулзаби рукӀана, хехлъи гьабун гьев ГӀаббас гӀурцӀмидаги рекӀана. Абу Суфян нахъги тун Расуласухъ бацӀана, ай, хъамунила, бекеризабунила гӀурцӀим. Абу Суфян чӀваялда хӀинкъи жиндир букӀана. Гьанже ГӀумар цидалав чи вугелъидал, цинги хехлъи гьабун, маслихӀаталъе хӀалтӀулевха ГӀаббас, цинги ГӀумарихъе ващвана чӀвалилан хӀинкъун, хехлъи гьабун, дуги нахъа тун дов ккураб мехалда аварагасухъе унев гӀурцӀималде вахун. ГӀурцӀим жинца бацӀана, гӀаскаралда вихьана, Расуласул имгӀалин рохун чӀолел рукӀана. Расуласул чодрода аскӀо гӀурцӀим бацӀана, Расулуллагьасухъе ГӀаббас живго лъугьана. Я Расулаллагьилан ГӀаббас живго кӀалъана, дица гьав Абу Суфян вачун вугин абуна. Хабаразда рукӀаго ГӀумар тӀаде вачӀана, бахъун хвалчен гъежтӀалъун хехлъи гьабун щвана. Рекъела гӀагьдго гьечӀого нилъехъ гьав щун вуго, гьасул габур къотӀизе дие изну кьейин чӀана. ГӀумар асхӀаб, цинги къотӀи-къайги рекъелги гьечӀого, жеги гьечӀолъи гъос къотӀиги вихизабун буго, гьавги нихъе щун вугин изну кьейин чӀана ГӀумар. Гьав Аллагьасул тушман тезего вегьиларин, гьаб хӀалалъ ццинги бахъун ГӀумар асхӀаб кӀалъана. Гьев чӀвазе вегьиларин, ГӀаббасид нухги ккуна, дица гьев амин гьавун вугин абун вахъана. Жеги ГӀаббас гьанже гӀарабазул къагӀида букӀана, цо кигӀан кӀудияв тушман вукӀаниги, цо пуланав жодо гъорлъуги чияс чи тӀаде восани, амин гьавун, божаралъун гьавунани, значит, гъов божарав чияс гъосе гьабулеб жо гурин, досе гьабизе бегьулариан. ГӀаббасица абун буго, гьав чӀвалилан хӀинкъунлъидал цин аварагасухъ кӀанцӀарав. Хадув вачун гъажитӀа хвалченги лъун дов, цинги гьав Аллагьасул тушман нихъе щун вугин, къотӀи-къайги биххарав тушман щун вугин, гьав чи чӀвазе изну кьейилан гъов вачун вачӀараб мехалъ, цинги гьев чӀвазе бегьуларин, гьев жинца амин гьавун вугил абуна ГӀаббасица гъов чӀвачӀав вугине. Амин гьавураб мехалъ, ГӀаббасе гьабулеб жо гурин гъосе гьабизе бегьуларо. Жеги ГӀаббас вуссана, ГӀумарида кӀалъана, Бани ГӀадиязул чи гьав вукӀарав анани, дуца гьеб абулароан, гьев дуца чӀвалароан, дир гӀагарав вукӀиналъ мун кӀалъанил абуна. Азул тухумал чилъал, дов Къурайшиязул чилъал дов вугев, Гьашимилазул чи. Бану ГӀадиязул дун жо ГӀумар асхӀабасул дурго наслуялъ чи вукӀани, дуца гьедин гӀедегӀелароани мун чӀвазе, гьав жодор гӀагарлъи бугев, жодор чиясул чи вугеб мехалъ, гьав Аллагьасул тушман вукӀиналъ хехго чӀвазе гӀедегӀулев вугев мун, абулев ГӀаббасица гъосда. Абу Суфян азул гӀагарлъизал букӀараб. Гьанже магьлан я ГӀаббасилан ГӀумар данде вуссана. ЧӀайин, ГӀаббас, гьедин гурин. Дур ислам дие бокьана, гьелда дун разилъана. Бусурманлъаравани эмен ХатӀабидаса, гьелдасанги дун гӀемер разилъанин абуна. Цинги дир эмен бусурманлъун вукӀаравани, гьев вохулев вукӀаралдасаги мун бусурманлъиялъун жун кутакалда воханил, ГӀаббас. Гьеб жо дуца гьедин абугейин. Дур ислам Расуласе бокьулеблъи цӀакъ лъала. Расул разилъи гуреб мурад гьечӀин бицана ГӀумар асхӀабас. Лъабалго гӀодор чӀана, хабар жодое бицана, исламалде ахӀана, гьелде гьессе гьаруна. ХӀакимгин дов Будайлид шагьадат бегьзабуна. Цадахъ вукӀарав кӀиясго шагьадат бегьзабуна. Дида гьеб лъаларилан Абу Суфянги чӀана. Валлагьи, дир ракӀалъулъ гьелдаса щаклъи буго, дир хӀалтӀи нахъе бахъин абун цевеса чӀана. Гьеб иманалда, шагьадаталда жиндир щаклъи бугин, Цинги жив цо дагьаб нахъ вахъун тейила чӀана гъов. Абу Суфьянил абуна, Расуласул абуна, исламалде вачӀани вахъун кколил бицана. Амма дир малъаралде мун гьелде вачӀинчӀони, дур габурнил холчаби хехго щолин абуна. Латгину доб ГӀуззада щиб гьабулеб абуна, дун гьездаса кин тӀолев, щиб гьездаги гьабулеб? Гьездаса щиб гъоб кӀиябго хъанчалда гьабулеб? Гьездаса жив кин ватӀалъулев? Чодоролдаса къватӀиве ГӀумар чӀумун вукӀана, Абу Суфьянил хабар гьесул гӀиндаги чӀвана. Дур Латгин ГӀуззаялда гъусдул тӀадеги ралел, гьединал аллагьазе гьеб жазаги гьабулеб. Мун ражулун фахӀишун, ГӀумарица абуна, мунги афхӀаш вугилан нахъ буссинзе гьабуна. Цинги Расулуллагьас ГӀаббасида бицана, Абу Суфьян дур рокъе вачейилан абуна. Радалиса хехгого дихъе гьев вачейилан Расулас амру гьабун, ГӀаббасид вачун ана. Радалиса мех щвана, Абу Суфьян балана, асхӀабзабазе балан гӀажаиблъи гьабуна, каки чуризе рахъулел асхӀабзаби рихьана, какие мухъал гьарун чӀолелги гьел рихьана. Гьанже радал рахъараб мехалъ, къаси дурго рокъов вачин, аварагас сиясат хӀалтӀизабун буго гъосеха. Цинги ГӀумарица кунда хъачӀарай абунаниги, ГӀаббасида абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къаси дур рокъов вачин, радал хехго гьанив вачин гъов. Гьанже радал вахъараб мехалъ Абу Суфьянда рихьулел руго, цинги цоял каки чурулел, цинги кьирехъ чӀун как гьаралел, бусурбабазул гӀаламат бихьулеб гъосе. Устах. Худага гӀажаиблъи гьабуна гъос. Каки чуризе рахъулел асхӀабзаби рихьана, какие мухъал гьарун чӀолелги гьел ратана. Дир хӀакъалъулъ амраби гьезда бугищ абуна, гьечӀин абун ГӀаббасид гьесда калам гьабуна. Как базе рахъун вуго, тӀагӀаталъе чӀун вуго, Аллагьасул амруги гьедин бугин абуна. Гъов жиндир хӀакъалъулъ чӀвазе вукӀине рахъун вачӀине чагӀищин гьал абун хӀинкъун вуго гъоха. ГьечӀин мун хӀинкъугейин гьал, цинги Аллагьас тӀад лъураб амру тӀубазе как базе рахъун чагӀи ругилал. Гьанже как базе рахъун вуго, тӀагӀаталъе чӀун вуго, Аллагьасул амруги гьедин бугин абуна. Абу Суфьянидехун ГӀаббасица абуна, дуца каки чурейин, нилъ рилълъинин бицана. Каки гьесул чурана ГӀаббасица, Абу Суфьяница Расуласухъ вилълъана, Расуласда нахърилълъун как балебги бихьана. Гьанже бихьулеб буго, каки чурун гъов щвараб мехалъ, киналниги аварагасда нахърилълъун как балелха. Гьесул щиб гьабуниги, гьез гьабулеб батана. РикӀад ругел мухъалги нахърилълъунел рихьана. Я ГӀаббасилан абун Абу Суфьян кӀалъана, гьаб гӀадинаб тамаша дида жеги бихьичӀо. Румазул паччахӀгину Къайсар дида рихьана, чанги кӀудиял чагӀи гьездаги дир бер чӀвана. Гьав гӀадинав патишагь кивго дида вихьичӀо, гӀадамазги бицулев гьевги дида рагӀичӀо. Дур гьав вацасул васги кӀудав патишагьлъана, халкъ жинда цӀакъ мутӀигӀав гӀадамги гьав лъугьана. Я Аба Суфьянилан ГӀаббас гьесда кӀалъана, патишагь гьав гуревин, Расул вугин абуна. Расуласул как бана, гьеб тӀубазе гьабуна. Цинги Абу Суфьянин кӀалъазе жив лъугьана. Гьаниб какги бана аварагас, гьаниб байбихьана Абу Суфьянин абун авараг кӀалъазе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже дуе мех щвечӀищ исламалде вачӀинзе, цохӀо Аллагь гуресе хъулухъ гьабиги тезе? Гьал тамахал каламал Расуласул рагӀидал, Абу Суфьян вуссун Расуласда кӀалъана. Дур хӀилмудул кӀодолъи, дур рахӀмудул гӀатӀилъи, дур гӀагарал чиязе дур цӀакъ бугеб гурхӀелги. ЦохӀо Аллагь гуревги цоги Аллагь ватани, дие кумек щолаан, ахӀи дица балаан. Дица дир аллагьазда гӀемер ахӀаби рана, мунфагӀат дие бахъичӀо, кумек диеги щвечӀо. Дир аллагьал хӀакълъани, дурав батӀулавани, бергьен дие букӀилаан, мун дидаса къелаан. Мун дидаса бергьана, дун дудасаги къуна, дир аллагьал батӀуллъи гьанже дида цӀакъ лъана. Аллагь цо вукӀин лъана, дуда дагьав щаклъана, гьеб дир рекӀелъ къан буго, бахъизе кӀолебги гьечӀо. Гьанже Аллагь цо вукӀинали гьанже дида лъанинха, амма дуда щаклъи хутӀун бугин цо дагьаб макъа рекӀелъ. Гьеб рекӀелъ бахъизе кӀолеб гьечӀин. ГӀаббас гьасда хӀинкъана, гьев чӀвай ракӀалде ккана. Гьанжеги гьас гьаб жо абураб мехалъ, гьав уже дуца дида нахъвилълъун шагьадат битӀани, дуе хвасарлъи букӀунин, цинги дуца шагьадат бичӀчӀунин дур горбода хвалчаби расандулел абугаралъул аварагасда гъосда къасде. Гьанже гьаб рагӀи гъос абураб мехалъ ГӀаббас хӀинкъанила, гьев чӀвай ракӀалде ккана. ДагӀвадул гьаб макъамги букӀунгутӀиги лъана. Абу Суфьянил абун, гьарай жинца гьабуна, гьаракь бахун абуна, хехго исламалде мун вачӀайилан абуна. Дур горбоде хвалчаби гӀемер балалел руго, балагьулел руго, дуда сверухъ лъугьулел гъалбацӀал гӀемер руго. Расуласул изнудухъ гьел балагьичӀелани, мун чӀвазе гьезул къасдал церего къачӀан руго. ХӀакъаб куцалъ шагьадат гьанже бегьзе гьабуна, чӀвачӀого Абу Суфьян хӀалихъе вахъун ккана. Цинги Абу Суфьянид Расулуллагь абуна, ХӀизамил вас ХӀакимги гьесда тӀад жив рекъана. Бада гъудур гӀаскаргин мун гьаниве вачӀана, дур агьлугин гӀагарлъи дуца басра гьабуна, гьадин дуца гьаб гьаби рекъелищин абуна. ГӀагарлъи басра гьаби гӀадат бугищ бицана. Цинги Расулуллагьас гьезие жаваб гьабуна, залум ккарал квешалги нуж ругилан абуна. Зулму жоца гьабурал чагӀи квешалги нуж ругин. Гьабураб маслихӀатал рихзе хвезе гьаруна, хазагӀатал гъуризе кумек нужеца кьуна. Квешалщинал пишаби нужедасан лъугьана, дидайищ гӀайбал чӀвалел Абу Суфьян абуна. Кинабни къотӀиги нужеца биххун, гъол чагӀи гъуризе кумекги кьун, квешалщинал пишабиги гьарун, гьанже гӀайбал жиндейищин чӀвалел? ХӀарамуллагьалъулги адаб нужеца тана, куфруялъул КагӀбаги цӀакъго цӀезе гьабуна. КагӀба рукъи куфруялъул цӀезе гьабуна нужеца хъанчалги жанир лъун. Я Расулуллагь абун, кӀиявго мукӀурлъана, мун витӀухълъанилан кӀиясгоги абуна. Жеги гьав кӀиявго чи кӀалъазе жал лъугьана, гьаб дур гӀаскарги бачун мун вилълъун аравани, гьавазинал, сакъифал гьезда тӀаде мун ани, бищун кӀудал тушбаби гьел ругел дур бицана. Аллагьасе хьул бугин, Расуласул абуна, гьелги дие данде гьарун, фатхӀу бегьлил абуна. Гьанже гьаб кӀудияб боги бугел дур гьавазинал, сакъифал абулел тухумаз тӀаде анани гъова бергьенлъи бачӀинил гьадин Маккаялда вачӀинчӀо гъовехун али абуралъун бугеб жо абулевха. Аллагьасе хьул бугин, цинги гьелги жинца рахъинил, гьебги гьезда тӀаги бергьенлъи щвелалде хьул бугил абунил аварагас. Гьезул боцӀи далвалъун, хъизан-лъимал ясирлъун, Аллагьас дие гьабилин хьул цӀакъ бугин бицана. Цинги имгӀал ГӀаббасил цо жо ракӀалде ккана, Абу Суфьянил ислам щулалъизе бокьана. Гьанже гъов Абу Суфьян жеги шагьадат битӀаниги шак-шакги гъов жо бугелъидал жиндирго бугелъул гъос бицунеб. Цинги гъосул ислам щулалъизе бокьун, гьанже цо калам гьабуна дов ГӀаббасица. ШайтӀан рекӀелъги лъугьун мекъса тӀамун вихьула, гьес цо макъам кьейин Расуласда гьарана. ЧӀухӀи бокьулев чиги Абу Суфьян вугелъул, гьесие цо жо гьабеян Расулуллагь абуна. ЧӀухӀи бокьарав чи вугин, гьасие цо макъам кьейин, цинги ханлъунги вукӀарав, цинги бетӀерлъиги бокьулев чи вугин абун гьарана аварагасда. Гьесие кумекчилъунги Абу Бакар вегьана. Гьабилиланги абун Расулуллагь ахӀдана. Абу Суфьянил рокъо гьанже щиб макъам кьолеб буго гъосе? Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Суфьянил рокъов щив чи лъугьун чӀаниги, гьев аминав вугилан ахӀун лъазе гьабуна. Гьанже жал Маккаялде лъугьараб мехалъ, дов Абу Суфьянил рокъове лъугьарав чи чӀвазе гьечӀилгъу, божаралъун вукӀине вугил. ХӀизамил ХӀакимилги рокъов лъугьарав, гъосда цадахъ гъоги кӀалъан вукӀаралъидал, рокъов лъугьарав чиги, гьевги аминав вугин, магъус жиндир ахӀдана, ай гӀакӀа ахӀулев чиха. ХӀарамалде лъугьарав гьевги аминавилан, нуцӀа къан рокъов чӀарав амин вугин абуна. ХӀарамалъул масжидал жанив ва хӀарамал жанив лъугьарав гьевги божарав вугин, хӀарамалъул гӀурхъилъул жанив вугев, жиндиго рокъов жанив къватӀив вахъинчӀого нуцӀаги къан жанив чӀарав чи гьевги чӀвазе гьечӀил. Гьебги абуна. Цинги Расулуллагьас вилълъинзе къасд гьабуна, Мурру Загьраналдаса къокъизе жив лъугьана. ГӀаббасидаги вуссун кӀалъай жинца гьабуна, дуца гьев Абу Суфьян виччагилан абуна. Нухлил рагӀалда гохӀтӀа дуца гьав чӀезе гьаве, Аллагьасул гӀаскарал гьасда рихьизе гьаре, жеги асул иман камиллъун гьечӀелъидал. Цинги дуца гьав цадахъ вилълъин виччачӀого, нухлул рагӀалда гохӀтӀаги чӀезавун балагьизавин гьав, Аллагьасул гӀаскарал кигӀан ругищали балагьизе вукӀине. ГӀаббасид гьев вачана, ХӀаким цадахъ вукӀана, къваридаб нухтӀаги чӀун ургъун чӀезе гьавуна. Я ГӀаббас, гьаб гуккийищ? Абу Суфьян кӀалъана, гукки гьаб гуребилан ГӀаббасица абуна. Аллагьасул гӀаскарал нужеда гьел рихьизе, куфаразе къачӀарал кутак нужеда лъазе. Гьелъие гӀоло чӀарал чӀедалун гьанир. Цинги Расулуллагьас амру жинца гьабуна, гьал гӀаскаразул мизан мухӀкан гьабе абуна, рикӀкӀен, количество. Киналго гӀаскаралги батӀалъугин бицана, жодер байрахъалда гъоркь чӀайин амру гьабуна. Жиб гӀаскаралъ къуватал рихьизе гьаре абуна, жив-жив чияс гьунарги загьир гьабе бицана. Жив-жив гӀаскаралъ жорго къуватги гьунарги загьир гьабейилан Абу Суфьян бихьизе. Дос уна, гьадин амру гьабулеб буго. Жиб-жиб гӀаскар батӀалъун рилълъайилан абуна, жиб-жиб кьибил тухумал ругищха, жодор-жодор байрахъалги кьурал цевехъаби ругел, гъол батӀа-батӀа рилълъайин. Нахъ свери жалги рилълъун, нахъ цере жалги рилълъун мизаналда айилан, тадбиралда. 1000 чиги вачун, Халид цеве вахъана. КӀиго байрахъ кодоккун гьайбат гьабун рилълъана. Гьав щивин ГӀаббас абун Абу Суфян кӀалъана, Валидил вас дов Халид гьав вугилан абуна. Гьесда цадахъ ругел чи гьел щалилан гьикъана, Бану Сулаймазулал гӀаскар бугин абуна. Гьесда нахъго вахъана ГӀаввамил вас дов Зубайр, 500-яв мугьажир гьесда цадахъ рукӀана. Лъабцӏул такбир бачана, Абу Суфян хӀинкъана, Аллагьу акбар абун лъабгун ахӀана гӀаскаралъха. Гьазда данде вахъизе кӀоларилан абуна. Бану Гъафаразул бо гьазда нахъ жал рахъана, 300-ясда цеве Абу Зар жив вилълъана. Байрахъ кодобги ккуна, хӀамд гьабулеб букӀана, Абу Суфянидасан кьурун живги вилълъана. Гъоса цевесан, гъоса кьурун вилълъанила. Гьав щивилан, я ГӀаббас, Абу Суфян кӀалъана, Бану Гъаффаразулаб гӀаскар бугин абуна. Цинги 400-явгин ХӀусайбил вас вахъана, Бурайдат байрахъгину цеве-цеве вилълъана. Абу Суфянихъ щведал такбиралги цӀалана, цӀалунщинаб мехалда ишараби гьаруна. Гьав щивилан, я ГӀаббас, Абу Суфян кӀалъана, Банул Асламазул чи гьал ругилан абуна. Бану КагӀабулазул бо гьезда нахъги рахъана, 500-ял лебалал гьезул чиги рукӀана. Гьезда цеве вилълъулев байрахъ кодобги бугев Суфянил камилав вас Бишру гьевги вукӀана. ЧӀухӀун кьурун рилълъана, такбиралги ахӀана, Абу Суфянихъ балан гьумералги рукӀана. Я ГӀаббас, гьал щалилан Абу Суфян вахъана, Расуласул гьудулзаби хазагӀатал абуна. Кумакги гьабун гъоризе жавунчха гъол цере. ЦӀакъго гьайбат цӀикӀкӀараб, жеги къокъа бихьана, лъабго байрахъгин цадахъ рачӀулел жал рихьана. Гьал чи щалилан абун Абу Суфян кӀалъана, Музайнатазул гӀаскар гьаб бугилан абуна. Ма ли ва ли Музайнат, гьаб кӀалалъги абуна, гьазул такбир рагӀидал жиндир сирри бахъана. Цинги гьал музайнатал, жинди музайнатал гӀаги щибизели абун абураб мехалъ, гъозул такбир бачараб мехалъ сородизе лъугьанила. Гьезда нахъ жугьайнатаз таста берцин гьабуна къокъа. Тастабазда рилълъана, мизанги цӀакъ битӀана. 800-яв вукӀана, ункъо байрахъ букӀана, Халидил магӀбад гьезул бищун кӀудав вукӀана. Цереса гьелги щвана, лъабго такбир бачана, Абу Суфянил сирри хӀалакун багъарана. Гьал щалилан, я ГӀаббас, жеги жинца гьикъана, жугьайнатазул гӀаскар бугин абун бицана. Ма ли ва ли Жугьайнат ахӀун сасал гьаруна, дир гьазулгин гӀадават букӀинчӀилан абун, гьал гьанив щиб рачун ругел, цинги жиндирги гьазулги тушманлъиго букӀинчӀил абунила. Цинги Бану Лайсилал бакрулаги рилълъана, 200 чиязулаб къокъа гьазул букӀана, гьазул байрахъ босарав Абу Вакъид вукӀана, гьал щалиланги абун жеги суал гьабуна. Бану Бакрулал ругин ГӀаббасица абуна, квешал чи гьал ругилан Абу Суфян кӀалъана. МухӀаммад богин вачӀин гьел сабаблъун бегьана. Квешал чагӀи ругил гьал, гьел сабаблъун рачӀанин ал, боги бачун авараг гьаб Маккаялде. Нижее гӀодогӀанлъи щвей гьезтӀалъунин лъугьана. Цинги АшжагӀазул бо гьезда нахъго билълъана, гьезул къокъада гъорлъги 300 чи вукӀана. Сананил вас МагӀкъалихъ гьезул байрахъ букӀана, лъабцӀул такбирги цӀалун, цереса жалги ана. Я ГӀаббас, гьал щалилан жеги жинца абуна, Банул АшжагӀал ругин Абу Суфянида бицана. ГӀарабиязда гьоркьор тушманлъи цӀакъ цӀикӀкӀарал Расулуллагьасдахун гьал рукӀинчӀищ абуна. Иман, гьанже гьал бищун аварагасдахун тушманлъи цӀикӀкӀарал чагӀи рукӀинчӀищ абураб мехалъ, иман рекӀелъ лъугьана, хиралъи гьезие щвана, ХӀабибасе гьудулзабилъунги лъугьанил гьел бицана. Гьединго гьел гӀаскарал гьеб хӀалалда рилълъана, киналго гьел рихьидал Абу Суфян кӀалъана, гьаздахун рагъ гьабизе лъилго гьунар гӀоларо, гьазда данде вахъизе Ануширван кӀоларо. Цинги кӀудияб гӀаскар багъаризе къасд бана, церехун арал боял хӀакъираллъун лъугьана. Гьанже церехун арал жеги кӀудияб, цинги мугьажир-ансаразул гӀаскар, Мадиналъул агьлуялъулги, цинги дол 4000 чи вугинищха дол Мадиналъул агьлуялъул. Цинги долги, цинги мугьажирал 700 щвел чи вугин, гъолги рагӀарде вачӀана, цере рукӀаразда кӀудиябха. ХӀал бугеб гӀаскар буго, къокъаби гӀемер руго, жиб-жиб къокъада цеве цо-цо байрахъчи вуго. Хучдузул гӀемерлъиялъ гӀаскар бихьулеб гьечӀо, жодор гьайбатлъи цӀикӀкӀун балагьизе кӀолеб гьечӀо. Къолдаде битӀал ретӀарал, хвалчада кверал лъурал, 2000 цӀикӀкӀарал къолдабазул бо буго. Гьезда бакьулъ вилълъулев бакъ гӀадинав чи вуго, бакъуде балагьани бакъ нечолебги буго. Цебе нахъ гӀаскар буго, зикрудул гьаракь буго, найдул зузуй гӀадаб ракӀазул саса руго. Мугьажирал, ансарал тӀолалго гьелги руго, гьезул бакьулъ вилълъулев Расулуллагьги вуго. Мугьажиразул байрахъ Зубайрил кодоб буго, ансаразула байрахъ кӀудияв СагӀдухъ буго. Асадуллагь дов ГӀумар цеве вилълъулев вуго, нахъехунги валагьун сасал гьарулел руго. Нахъ ругел нахъ гӀунтӀизегӀан сабру абулеб буго, мизаналда гӀаскарал жинца рачулел руго. Аллагь гурев валагьун гьезда хутӀулев вуго, Аллагь гурев чи гъозухъ валагьун хӀайранлъун хутӀулев вугила. Ракь гӀуцӀалги тавадугӀ гьезие гьабулеб буго, ракь гӀучӀалъгиха. Цинги гъозие хӀелулеб бугила. СубхӀаналлагь, я ГӀаббас, гьал щалилан абуна. Расулуллагьасулаб гӀаскар бугин бицана. Мугьажирал, ансарал гьал ругилан абуна. Гьезул бакьулъ багӀарбакъ хайрул анам абуна. Гьездахун хӀалкӀолев чи щивго вукӀуларила, жоде бокьараб гьазуд гьабизеги бугила. Дур гьав вацасул васги кӀудав патишагьлъана, кӀудав мулкалъул малик гьанже гьавги лъугьана. Я Абу Суфьянилан жеги ГӀаббас кӀалъана, парччахӀ гурин набийин дуда лъайин абуна. Цебеги абун букӀана, кӀудияв патишагь лъугьун вугил Расул абун. Гьанже кӀудияв патишагь лъугьанил цинги абураб махалъ нахъеги абулеб буго, ос, ле, Абу Суфьян, гьав чи парччахӀ гуро, гьав чи вуго авараг. Ансаразул байрахъчи СагӀду ГӀубадатил вас Абу Суфьянихъ балан бокьулареб бицана. Жакъа къо рагъуй кьейин Абу Суфьян абуна, биял гӀодо тӀолеб къо гьаб къо бугин бицана. СагӀдуд бицараб хабар ГӀумарида рагӀана. Расулуллагьасдахун балъго баян гьабуна. СагӀдул кодоса байрахъ босин амру гьабуна. Гьесул вас Къайсихъ кьейин ансаразда абуна. Гьанже гъов гьоркьоса кӀалъана гьаб калима аби сабаблъун, гъосухъа босун байрахъ, цинги ГӀумарида рагӀараб ГӀумар асхӀабас аварагасда бицун, цинги байрахъ гъосул васас гъоркьолеб буго. Абу Суфьян виччайин гьанже ГӀаббас абуна, Абу Суфьян вортана, хӀарамалде лъугьана, кӀудал сасал гьаруна, Къурайшалин ахӀана. МухӀаммад вачӀун вугин, нужго цӀунин бицана. Баал тезе ккела.